Ya Habibi ya Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al-'azizul 'alim ala kulli harfin kutiba wa yuktabu عدد العابدين ودهر الذاكرين رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ربي زدنا علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 9 ya Pak, di bawahnya. Wal ilmul muta'alliqu bi jami'il wajibati wal jaizati wal mustahilati. Yang ketiga daripada sifat ma'ani itu yaitu ilmu, artinya mengetahui, yang ta'alluq ia dengan sekalian wajibat, sekalian yang wajib, dan sekalian yang zaijat, sekalian yang harus jaiz, dan ta'alluq ilmu Allah kepada yang mustahilat, sekalian yang mustahil. Dan makna ilmu itu yaitu sifat yang menyatakan dia sekalian maklum, sifat yang menyatakan ia ilmu nih dengan sekalian yang maklum, sekalian yang sudah dimaklumi, dikenali. Jadi sifat ilmu ini menyatakan sekalian yang sudah dimaklumi. Arti maklum itu just kita umum sudah, nah diketahui sudah, apa-apa aja yang sudah diketahui bertahaluk dengan sifat ilmunya Allah. Atas barang yang ia dengan dia nyata, nang kada menerima lawanan, dengan satu jalan jua pun, dan keluar dengan menyatakan yang tiada menyatakan. Jadi keluar dengan menyatakan dengan yang tiada menyatakan, seperti zon dan syak dan waham, itu keluar daripada menyatakan. Mengarang zon lain pengetahuan masih, namun sudah maklum itu dinyatakan oleh ilmu ngarangnya. Kemudian ragu aja masih, syak masih, waham masih, artinya walaupun hanya 1%, 1% aja itu nah ragunya itu zan masih. Intinya lebih daripada separuh ragunya itu ngarannya
Nah, zan itu jadi kita mendekati sudah lawan bujur, halak banget sudah. Makanya takuti olehmu bisu izzanni billah wasu izzanni bil khalaik. Takuti olehmu bersangka buruk lawan Allah dan bersangka buruk lawan sekalian makhluk. Karena ada sesuatu yang paling merugikan lawan seseorang itu kecuali bersangka buruk lawan Tuhan dan lawan makhluknya. Dan kalau ada sesuatu yang lebih baik bagi seseorang itu terkecuali ia bersangka baik kepada Allah dan bersangka baik kepada makhluk Allah. Nah, itu kebaikan yang paling luar biasa. Dan keluar dengan barang iya dengan dia jahil murakab. Jahil murakab menjadi kita kebutuhan yang tersusun. Ujar bahasa kampung bungol lawan tambuk-tambuknya. Bahasa anunya itu bungol benar. Kalau bungol aja kan pada tahu, tapi muntah bagi benar bungol benar kita mengutakan. Itu adanya jahil murakab. Sudah kada tahu, gapiraga tahu itu bungol murakab. Bodoh nang besusun. Inya tahu tuh, inya tuh sudah kada tahu. Tapi inya kada menganggap dirinya kada tahu murakab. Perumpamaannya tuh ya kayak semangat. Orang tahu yang motor tahu aja, bannya dua berantai peserta. Orang takut mobil tahu nih, dijawabnya kendaraan itu. Mobil itu bannya empat. Atau orang kan tahu kendaraan tahu aja sini. Bannya dua ditarik oleh sapi. Itu lendeng nyarinya. Ya kan? Berubah. Nantinya tuh ada tahu, tapi bapak kata tahu. Karena bahwasanya tiada menyatakan dengan dia sekalian maklum atas barang yang ia dengan dia, dan keluar dengan tiada menerima lawan iktikat nang jazam. Karena bahwasanya menerima lawan dengan ada sangka oleh orang yang menyangkali dengan makna maklum itu, yaitu barang nang kelakuannya bahwa diketahui ia dan yaitu tiap-tiap nang wajib seperti zat Allah dan sifat kamalatnya, sifat kesempurnaannya, dan tiap-tiap nang harus seperti menjadikan alam atau meniadakan dia, itu dalam pengetahuannya sudah. Dan tiap-tiap nang mustahil seperti seperti mengetahui dengan Allah dan tiada bersifat dia dengan sekalian sifat. Tiada bersifat dia dengan sekalian sifat kamalatnya. Maka ketika ini diketahui Allah, artinya ta'alluq ilmunya dengan dia. Jadi nang wajib, nang jais, nang mustahil. Soal, jika ditanya orang lawan kita kayak apa ilmu itu ta'alluq pada hukum akli nang tiga ini kan hukum akli nih, wajib, mustahil, jais, itulah itu hukum akli. Jadi kajian ilmu
ilmu tauhid, usuluddin, ranahnya ini 3 butingnya aja. Yang wajib lawan Tuhan, yang mustahil lawan Tuhan, yang harus lawan Tuhan, 3 butingnya. Bukan bila kajiannya ilmu usuluddin, ilmu tauhid, bahasannya itu 3 butingnya. Amoninya kajiannya ilmu syar'i, ilmu syariat. Nah itu banyak kan. Ada yang wajib, ada yang haram, ada yang sunnah, ada yang makruh, ada yang mubah. Nah itu ranahnya bahasannya dalam ilmu fikih. Dan telah terdahulu bahwa kudrat dan iradat itu tiada ta'alluq keduanya melainkan pada hukum akli. Nah, kudrat iradat sudah ta'alluq dengan hukum akli aja. Yang satu yaitu dengan sekalian mungkinan. Nah, lawan mungkin. Nah, jawab Mujahidin bahwasanya ilmu itu bukannya sifat yang memberi bekas. Jawabannya beda. Ilmu itu lain sifat yang memberi bekas. Jadi ada sifat kudrat, sifat iradat. Sifat kudrat iradat ini ta'alluqnya lawan yang mungkin. Nah ini memberi bekas. Ada akan memberi bakas, ada akan pun memberi bakas juga, paham. Mengawakan memberi bekas, kada mengawakan memberi bekas juga. Jadi kita yang ini mungkin adanya alam ini mungkin adanya. Nah jadi yang terjadi lawan di kita, apa yang terjadi lawan di kita? Terjadi lawan di kita, iya juga. Misalnya kita berduduk, nah ini ta'alluq kudrat iradat Tuhan. Tuhan menjadikan dengan kuasa dan kehendaknya kita ini berduduk atau bergerak. Berarti ta'alluq kudrat iradat Allah dengan gerak kita. Pahamlah? Kita melihat, nah berarti ta'alluq kudrat iradah Allah dengan melihat kita. Sidin yang menjadi akan melihat, ya kan? Sidin yang menjadi akan mendengar. Itu ta'alluq kudrat iradah Tuhan. Jadi sifat ilmu ini bukan sifat yang memberi bakas. Namun yang kudrat iradat itu memberi bakas. Makanya ta'alluqnya kepada yang mungkin tadi. Alam ini apa yang dihendaki Tuhan jadi. Apa yang dijadikan Tuhan dihendaki Tuhan toh. Yang ada berpisah kuasa kehendaknya ini. Nah, ngapa yang dihendaki sidin jadi, ngapa yang kada dihendaki sidin kada jadi. Nah. Jadi sifat ilmu ini bukan sifat yang memberi bakas. Nah sebab itulah ta'alluqnya pada hukum akli nantinya. Bersalahan kudrat iradat, maka keduanya itu sifat yang memberi bakas dan yang menentuakan, ya kan? Yang menjadikan kudrat, yang menentuakan iradat, gitu kan? Maka sebab itulah tiada ta'alluq keduanya melainkan pada yang diperoleh memberi bekas daripada kadada kepada wujud. Asalnya kadada lalu ada. Nah itu. Jadi memberi bekas kadada kepada anda, memberi bekas dari anda kepada kadada. Nah itu kudrat iradah Allah. Contoh, asalnya kita berduit, nah kalau habis duitnya itu ta'alluq kudrat iradah Tuhan.
misalnya kita kan ada duit, nah udah datang duit, nah itu namanya ta'alluq belajar ada Allah, Allah. Nah, itu masalah duit ini nyaman main kata-kata masalah yang lain. Asalnya sehat, nah sehat nih, didik dada akan Tuhan garing kan. Nah itu diwujudkan Tuhan garing, dihilangkan Tuhan sehat. Nah ini dihubungi oleh kodratnya. Nah, dan dibantuakannya juga sudah olehnya. Dan daripada wujud kepada kadada tadi, dari wujud kepada adam, dan menentukan pula pada tempat sesuatu dan pada masa sesuatu. Tempatnya ditentukannya, nah, waktunya pun, masanya pun ditentukannya. Oh, kita ini diwujudkan oleh Sidin. Di mana diwujudkan oleh Sidin? Di dunia. Di mana tempatnya? Oh, di Beduin. RT 5. Nah itu lawasan tungarannya masanya. Siapa masanya kita nih? Ditentukan Sidin ada di dunia. Ada yang 50 tahun, ada yang 30 tahun, ada yang 40 tahun, ada yang 60, ada yang 70, ada yang 80. Tahunnya tuh pengaruhnya, masanya, waktu adanya kita imbah itu ajang kadede ampunan, ya kan? Nah ini ditentukan kuasa dan hendaknya. Seperti yang telah dahulu pengandirannya, dan dinamakan yang demikian itu mungkinat, bersalahan, wajib dan mustahil. Maka kada diperoleh keduanya seperti yang diperoleh pada mungkinan, ya kan? Jadi ilmu itu berhubung aja lawan nang mengapa tadi lawan nang wajib, nang jakis dan mustahil. Wallahul muwaffiq a'lam wa hayat wahia tata'allaqu bi syai'in, hayat misalnya. Dan yang keempat sifat ma'ani adalah hayat. Dari sifat ma'ani ini hayat, arti hayat itu, dan hayat ini tidak ta'alluq ia dengan suatu, karena menuntut akan pekerjaan lebih atas dirinya dengan tempatnya, ya kan? Karena sifat hayat ini menuntut pekerjaan lebih, nah atasnya, nah ini sifat hayat, menuntut pekerjaan lebih atas dirinya dengan tempatnya. Nah, dan makna hayat itu yaitu sifat yang mensahkan bagi berdiri dengan dia pada pendapatan. Artinya hayat itu jika sudah berdiri ia pada zat, maka bersifat zat itu dengan ilmu, bersifat zat itu dengan sami, sama, basah, dan yaitu syarat pada sekalian sifat ma'ani. Nah, syarat lawan semuaan sifat ma'ani. Jadi hayat ini sifat yang mensahkan bagi berdiri lawan Sidin dengan dia. Nah, hayat ini menjadi jika sudah berdiri lawan zat, maka bersifat zat itu dengan ilmu, sama, besar, alam, kudrat, iradat. Itulah, nah, meresahkan sifat Sidin
yang lain. Jadi kudrat iradat ilmu sama bahasa alam ini sah karena hayat ini sudah berdiri di zat, qaimun bi zatih, sudah hayat ini sudah berdiri oleh zat. Lalu nangli enam sifatnya ini, enam ini nih, enam nih, kudrat iradat ilmu sama bahasa alam, hanya sah. Jadi syarat mensahkan Tuhan bersifat nang enam ini hayat dulu. Ya nah, amat kan kada sah dipadahi bersifat melihat, mun amat kada hidup. Ya nah, Mang Agus kada sah disambat bersifat berkuasa, amunnya kada hidup, ya kan? Jadi sifat amat, sifat Kang Agus, kawa, kemauan, berkehendak, mengetahui, melihat, mendengar, berpikir. Ini enam sifat ada luar amat. Kadesah amat disambat besi sifat enam ini, amun amat kada berdiri sifat hidup di diri amat. Ya kan? Karena Agus kalau kawai itu disambat bersifat enam ini, kadesah disambat bersifat enam ini, kawa, kemauan, mengetahui, melihat, mendengar, berpandai. Ini kada kawa, kadesah Kang Agus ini sambat bersifat ini. Kalau Kang Agus kada hidup, makanya ini hayat ini kada ada ta'alluq ke mana-mana. Nah, kada ada berhubung ke mana-mana. Nah, bilanya sudah hayat ini berdiri di zatnya, maka sah ini bersifat enam. Bila hidup ini ada di diri amat, di diri Kang Agus, sah amat dalam Kang Agus ini disambat kawa, keinginan, mengetahui, melihat, mendengar, berbanding, sah amatnya ibadah kait Kang Agus sah juga. Amun ini hidup tidak ada ini berpandak sah bersifat enam ini, ya kan? Nah itu mudah memaham lawan di kita. Nah lalu jasiden tadi, maka bersifat zat itu alimun, sami'un, basirun, dan yaitu syarat pada sekalian sifat ma'ani lazim daripada ketiadaan hayat itu, ketiadaan sekalian sifat ma'ani. Wasam'u wal basaru muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Nah, apa bedanya yuk mawjudat lawan mungkinat kan beda tak? Ya lah. Nang ada mawjudat tu jadi bahasa kita nang nampak. Nah, kalau mungkin tadi boleh ada asalnya, itu ada. Boleh asalnya kada itu ada. Nah, itu kemungkinan ngarannya. Dan yang ada itu pun, yang asalnya kada itu ada, terus-terusan diadakannya boleh. Dia istilah. Nah, ini dita'alluqi tadi oleh kudrat iradat. Amun ilmu tadi ta'alluqnya kawan yang wajib, mustahil, yang jaiz. Kada ta'alluq lawan yang mungkinan, karena ta'alluqnya kepada hukum akli, wajib, mustahil, harus. Nah, wajib bagi Allah, harus bagi Allah, mustahil bagi Allah, itu ta'alluq dengan ilmunya. Maka ta'alluq dengan yang maklum tadi, yang sudah diketahui. Nah, sedangkan hayat kada tadi ta'alluqnya hanya mensahkan syarat, mensahkan sifat nang enam. Yang
usah biasanya disambat nang mengetahui, nang melihat, nang mendengar, itu nang berkuasa, nang berkehendak, nang yang itu tuh saat ini disambat itu. Karena sifat ma'aninya sudah berdiri di zatnya, ada di zatnya, jadi sahnya disambat. Nah, sedangkan di sini sifat sama besar ini muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Yang keenam dari sifat ma'ani ini, nah 56 nih. Nah, sama dan besar artinya sama mendengar, besar melihat. Nah, ta'alluq keduanya dengan sekalian nang mawjudat. Nah, ngapa aja nang mawjud? Nah, nang mawjud. Nah, nang wujud, nang diadakan. Nah, makna sama pada hak Allah yaitu makna yang berdiri dengan zatnya, menyatakan baginya dengan dia tiap-tiap nang mawujud. Sama ada nang mawujud itu qadim seperti zat Allah, atau nang baharu seperti zat sekalian makhluk. Dan sama ada bersuara ataupun tidak bersuara, dan sama ada jauh ataupun padat, maka sekalian itu dinamakan akan dia mawujud. Nah, ngapa-ngapa aja tenang ada nih, ada mawujud nih. Ya, ada mawujud nang qadim. Nah, seperti zat Allah atau nang baharu kayak zat kita nih, wujud kita nih baharu hanya. Nah, kalian makhluk. Nah, sama ada nang mawujud tuh bersuara atau ada sing suara ada. Nah, atau nang tadi teh nang mawujud tadi, nah, jauh atau parat, ini ngarannya mawujud. Pokoknya nang ada ini, nang parat nang jauh kah, bersuara kah, nang kada kah, itu adalah. Nah, itu adalah nang mawujud. Nah, setiap nang mawujud ini dita'alluqi oleh sama bahasa. Dan bukannya mendengar Allah dengan talinya, lain kayak kita. Nah, bersalahan nang baharu, maka mendengarnya itu dengan talinya, dengan syarat. Nah, dengan syarat pulang ada suara lagi hampir, ya kan, jauh kan mendengar jauh, dia suara ada tapi jauh, ada mendengar juga. Maka inilah nang mu'tamad, yaitu mazhab imam kita Abul Hasan Asy'ari radhiyallahu anhu. Dan kata setengah ulama bahwasanya sama itu ta'alluq ia dengan suara, barang nang ada suara, maka hanyalah tetapi ibu kada dipegangi, ada nang bukan dipegangi. Ta'alluq kalau nang bersuara aja sama, ini lemah nang kayaknya. Nah, ya ada nang ada bersuara, tapi ini tidak ada juga oleh si dan makna basar pada hak Allah Ta'ala itu nang apa? Makna nang berdiri dengan zatnya, menyatakan baginya dengan dia tiap-tiap nang mawujud. Sama ada qadim seperti zatnya dan sifatnya, atau baharu seperti zat sekalian makhluk. Sama ada berdinding atau kadang, sama ada jauh atau hampir, sekaliannya dinamai akan dia mawujud. Pokok mau diri kita bersuara karena kada, karena jauh, karena parak lah, semuaan dilihat tuh Tuhan. Bersuara karena kada kan dilihat tuh. Nah, itu tadilah paham sudah. Jadi kudrat iradat ta'alluq melawan yang mungkin. Nah, arti mungkin tuh boleh ada, boleh kada, asalnya ada, itu ada, asalnya kada, itu ada, asalnya bergerak, itu berdiam. Kemarinnya asalnya ada gerak, itu ada. Mbak ada dikadadakannya pulang pengaranya mungkin, paham gak? Ini ta'alluq melawan kudrat iradah Allah. Nah, yang kedua itu apa? Ilmu.
ilmu itu ta'alluqnya lawan wajib, mustahil, harus. Ta'alluqnya kepada ilmu, kepada hukum akali tadi. Nah kemudian hayat kada ta'alluq kemana-mana, kada berhubung kemana-mana, karena ini mensahkan syarat, mensahkan sifat yang 6 tadi, sifat kudrat, iradat, ilmu, sama, besar, kalam, itu sah bersifat yang 6 nih. Amuninya hayat dulu hanya yang ini kan pemati diangkat di tangan supaya nama ke-6 butingnya bergantung lawan situ, bergantung lawan hayat. Nah sedangkan sama besar ini ta'alluqnya kepada yang mau mewujud, apa aja yang ada, pokoknya apa aja yang ada tadi kan anunya, keadaannya, pamat kuasa kehendak Tuhan nih ini asalnya kada ada nah itu ada. Ini asalnya di sini api kada ada asalnya kayak tungkus deh ambil. Nah kayak ini asalnya kada ada kayak ini bercungkung kayak ini haluin kayak ini kada ada asalnya, lalu ada ini ta'alluq ngaranya kudrah iradah Tuhan, paham? Nah ini ta'alluq kudrah iradah Tuhan asalnya nang kayak ini datang api. Ini siapa yang mengelahkan api? Tuhan. Siapa yang mengelahkan kukus? Tuhan. Siapa yang mengelahkan tungkus nang kayak ini? Tuhan juga mengelahkan nang lupa nang kayak ini asalnya. Imbah itu ini dikadadaakan Tuhan, lalu api memakannya jadi abu. Ini asalnya kadada, nah kayak ini asalnya kadada. Nah ada api, imbah itu kadada akhirnya ada nangka ini hilang. Tadi kan asalnya kayak ini, dimakan api lalu hilang. Ini ngarannya mungkinan, paham lah? Mungkin. Asalnya kita ada berduduk, imbah datang ke sini berdudukan. Asalnya kan ada berduduk. Nah, imbah dibikin pulang nih, bisa aja kita ini Tuhan jadikan berdirian, ya lah. Asalnya kan ada berdiri, itu diadakan Tuhan berdiri. Asalnya tadi kita di rumah ada makan karena guru bukan parut dia sudah bina lama sejak guru dari sini, paham pak guru dari mana bayi jelas ini paham aja, udah nggak makanan sudah paham aja. Misalnya ada nah lapar ini bisa aja kita Tuhan ada akan kita nih makanan begini atau parai sama sekali bisa gitu kan, itu kada tahu bang kita cuma pohon pakuring pacangan iya nih kalian berarti makanan pacangan itu ini bisa aja senyum itu mabuk pakan junang ngatuk memadahkan beri makanan itu nah asalnya kada ada makan malah. Nah kayaknya bisa diadakan Tuhan makan, ini adanya mungkinan asalnya kada kita di rumah nih ibu itu diadakan Tuhan. Sekom berjalan ke sini sampai terkumpul terakhir guru datang. Nah lalu ada orang di sini. Ini begini dikadadakan Tuhan pula, itu ngarannya ta'alluq mungkinan. Ini dihubungi sifat Tuhan kudrat iran. Nah paham dah jadi pak. Nah itu kan. Nah kalau inya sama besar itu nam sudah ada ikumnya, cungkungannya sudah ada. Nah punya bahasa kita kan ikungannya ada deh, bendanya sudah ada. Nah bendanya ada. Nah ini dilihat oleh Tuhan, paham lah. Nah kalau bersuara kan ini didengar oleh Tuhan. Ini makanya ta'alluqnya kepada yang mawujudat, apa-apanya sudah ada. Kacamata kita nih tisu ini udah ada, namaran ada nih, ini sudah ini dilihat oleh Tuhan.
nang bersuara kanang kadaka didengar oleh Tuhan, nang parah kanang jauh kah dilihat didengar oleh Tuhan. Mengerti ya? Sekarang hati kita ini ada nggak? Ada. Nah, karena hati kita ini ada, didengar dan dilihat oleh Tuhan, sudah ada ini. Nah, ada akan hati kita ini, maulah akan hati kita ini ngarannya ta'alluq qudrah ira. Amunnya sudah ada hati kita, dita'alluqi pulang oleh sama dan basarnya. Nah, kayak ini kita nyaman banget hidup lah. Benar itu. Kadang-kadang yang terdinding lawan sini, kamu dilihat sini. Nah, terakhir apa? Nah, itu adalah kalam kan. Bina pandai baru dan di sini ada Allah bisa ini nyanyok juga. Ini kalam yang terakhir. Nah, Allah alam bisa ya Allah ya Tuhan kami memohon. Ya